el kebesengei e ng kuk temel a meang el chais. Tirke el team el buik er Belau me a rekots er tir a mlo sebechir el mechir a Olympic er a beluu er a Rio, Brazil. Me te mla er a opening ceremony, me a ldiak a telemall er tir, e chelecha el taem te dirk ngar er a Brazil, ngar er a Rio, el ngar er a Olympic. Me kede di mengiil a chisir e mengiil er tir el mo sebechir el kuk lmuut el mei. Kuk ta er a meang el chais, e a chad er a Bangladesh el oureor er a stoang er a Meyuns el KT Store a lsiliseb a rechad el nguu a bat er a iakiu el olbedii el omur a chimal. A uriul er a lemechelebed el mecham a chimal, e ngka el chad a ngilai a 700 el kluk er tia el stoang e tuobed el merael. Doltirakl er a chais e ngka el chad er a Bangladesh a medengelii el uasei ng techa el chad ngkang, di ng dikea lodengelii a ngklel. Melekoi el kmo ngka el chad a blechoel el mei er a stoang er ngii. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak el mo ulterekokl el uasei ng techa el chad ngkang. Kuk ta er a chais, e a Minister Sadang, ngii a Minister er a Finance, a mle saing er a MOU ngii me a UNDP el mo sebechel el otobed a 450,000, me a UNDP a otobedii a 100,000, e te mo ngmai el ngosuir el olengeseu aika el kabelment er Belau me ng mo melemalt e mechelins e tabesul kabelment el mo er a rechad. Kuk doltirakl a chais el tilobed er a obis er a President, e ng ngar er ngii a memorandum el tilobed er a obis er a President el mo er a rokui el chad er a kabelment el uasei kom mo stop el ousbech er a retoktang el omeskemiu a sick leave. A chais el tilobed a uasei ng te betok el chad er a kabelment me a retoktang a saing a sick leave el mo er a rechad er a kabelment el diak el secher. Me a obis er a President a omeklatk er a rokui el oureor er a kabelment me ng diak loruul er tia el cheleuid el omeruul. Kuk ta er a meang el chais e a buik er a Sina el ngii a Temilengedup er a Long Island a riros, ka bekord 5 el mo er a 7 a rekil. A uriul er a bo lenguu er a bertakl el nguu el mei er a beluu, e tirka el chad er a Sina a diak lodengei el uasei te mekerang er ngka el buik. E a lekerong e ng mla er ngii a chimo el buik er Belau el ngka ngklel a Brandon Ngirablosech. Ngka a ngelekel a delegate Ngeremlengui el Sueni Okidobel. A mla er a training er a beluu er a Ngebard er a rechad er a seseb, me meduch er a teletelel a tirke el first responders, tirke el meduch el olsobel er a rechad el mla mekesakl. Me ng mlo lenguu ngka el buik el nguu el loia er a mededaes, e apply er a CPR er ngii, me a uriul er a bekord 5 el bung e ngka el buik a mlo start el oklukl, e mdechii a ralm, e mliluut el mo ulterir me kede mesa a chetengakl a Brandon el mlo sebechel el osebelii a klengar er ngka el buik er a Sina. Kuk doltirakl er a ta er a chais, e sel IPNE. A IPNE manager el ngii a Frank Kyota, e dirrek el delegate er a beluu er a Irrai, e remurt el mo senator er a beluu er a Belau, a mle donate er a 3,000 el kluk el mo er a PCC Endowment Fund. Doltirakl er a rechad er a PCC te uasei aika kid el ngeso el bla le raise a PCC el uldimukl er ngii tia el 3,000 el kluk a rirellii me tia el mlo merek el Thanksgiving, e te mle raise er a bekord 54,000. Me kede mereng a sulel a IPNE. Kuk ta er a chais, e a rechad er a Belau el chad er a Oreor el ngar er a Guam a silebek el mei er a Belau el mechar a Zairyo e kudmeklterir e mo er a Ngkesill. Me te mekedecherur a kmal ungil blai el blirir a rechad el mo milil er a chelebacheb. Te mekedecherur a ungil blai, mekedecherur a benjo e kudmeklii a chelebacheb el dokuker er tir e te uasei ng kuk di tengetengir el mei er a kabelment er a Oreor me a rechad er a Oreor el kirel aika el chelebachebir. Me ak dirrek el TMC me kmal mereng a sulir a rebuik er a Oreor el tir a kiei er a beluu er a Guam. E dirrek el osisiu el taem e tirka el buik er a Oreor el kiei er a Guam a rirellii a bus stop er sel Johnstown er a Tamoning, e mlo mtochesberbrii a chesberberel a bai er a Belau er ngii me ng kmal klebokel. Ngar er ngii a chelebacheb me a kmal ungil siasing er ngii me ng doltirakl er a simbung er a Guam e ng tilobed er a simbung er a Guam el uasei a rebuik er a Oreor el ngar er a Guam a kmal mlo mesaul el olengeseu el mo dmokl a bus stop er a beluu er a Guam. Kuk ta er a chais a sel cheldebechelir a rechad er a CB, Civic Action Team, a mo liuid er a ngerachel, change of charge er tirke el ngar tiang, me a rebeches el team el mei er a bai er a Maiong er chelecha el Sunday. Me kede mesterir a mereng a sulir tirke el chad er a CB el tir a mle er Belau el kuk mla mo merek el tela el buil, e kuk mo liuid er a ngerachel el mo er sel beches el team er a CB el mei er Belau. Kuk ta er a beches el chais e sel ngar er ngii a beches el hotel el mlo dechor er a Ochelochel, el ngklel a Forest Villa. E tia a mla er ngii a grand opening er ngii er tia el mlo merek el Sunday. Me dirrek el kuk mla mo er ngii a beches el hotel el dechor er a Irrai, ngar er ngii a Irrai View, Papago, e chelechang me a ngar er ngii a Forest Villa. Me kede mereng a sulir tirke el investor el tir a mlo sebechir el odak a ududir, e me kede er a Forest Villa er a beluu er a Ochelochel er a Ngetkib er a Irrai. Kuk ta er a meang el chais e ngike el lorurt er a Fish and Fins a ngiluu a lease er ngii er a beluu er a Ngermid. Me se er a mlo merek el Sunday e ng mlo er ngii a hearing er a beluu er a Ngermid, le ng soal mo mengiis er a bkul a kurs, e mesment er ngii e meruul er a kombalii er ngii er a Ngermid. Ulsiuklii a mlo er ngii a public hearing er a beluu er a Ngermid, me a lebong e a oumesingd el chad er a Ngermid a dimlak el sorir tia el uldasu. E mla er ngii a petition el bla lesain er ngii a bekord 20 el chad er a Ngermid, tirke el kiei er a chelsel a Ngermid, el oltngakl er tia el uldasu. Te oltirakl er a chais e te uasei te dirk mo lmuut el mo mengedmokl a ungil babier, ng di a rechad er a Ngermid a ouchais el uasei ng diak el sorir a tia el ulureor a lebo er a beluu er a Ngermid er chelecha el taem. Kuk te oltirakl er a ta er a chais, e a kabelment er a Oreor a rirellii a llach el otobed e 300 el telael el ua el kora loan el mo er a PPUC. Te oltirakl er a tekingel a governor er a Oreor, e ng uasei a Oreor a dirrek el dikea el sebechel el olengeng aika el kikiong er a beluu er a Oreor el di chemars el mo er a daob. Me te kongei el otobed e 300 el telael el mo er a PPUC el mo mesterir a mo sebechir el mechar a bomb, e ng bai locha er aika el hang er a Oreor el mo diak di lomaoch a mekikiong el mo er a daob. A TMC a mle try el mengedecheduch er a PPUC el mo diak el sebechel el nguu a kengei er ngii. Me aki uleker el uasei tia el udoud a omnguu e ng sebechemiu el mo harau er ngii, e ng dirrek el me lmuut er chelecha el taem el dengar er a simbung, e ng diak a uldesuel a PPUC el kim ngiluu. Kuk ta er a meang el chais, e sel Palau Land Court, sel oukerrekeriil a chetemed a milechesimer er chelecha el sils. Ngii a ongeua el ureor, 11 el kebesengil a ongeai el buil. Tia el Land Court a ngar er ngii a klisiich el bek el eru el rak, e a Olbiil er a Kelulau a meruul er a llach el ultuil er a ongtir el uasei ng tela el chutem a dirk medechel. Me chelecha el taem e ng ngar er ngii a 515 el chutem el ngar er a medal a kerrekeriil e mo medechel el diak a chad el merutech, le tia el obis a mla mechesimer. El di merekmo a Olbiil er a Kelulau bo lerellii a llach el lmuut el loker ngii tia el kerrekeriil er a chutem el lmuut el mo oureor. Betok el ngerachel a mirruul, e sel llechul tia el Land Court a mle ouraider er sel bill er a House of Delegate el lmuut el open aike el untimely claim el chutem er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a klechauanai er a House me a Senate el kirel sel taem. Me chelecha el sils e de ngar er a simbung e ng mla er ngii a conference er a delongelel a House me a Senate, e dimlak bo lemoterekokl. Me ng locha lmuut el mo er ngii a meeting er chelecha el mei el Sunday el mo mesaod er ngii el teletael. Ng belkul a uasei a Land Court a di chelsimer el mo lmuut er a chelecha el mei el Sunday, el diak dodengei el uasei ng oingerang e ng odubech tia el kerrekeriil. Kuk ta er a chais e a House of Delegate el uleak a ongtil a delegate er a Ngeremlengui el ngii a chairman er a House of Delegate a ulekerir a National Development Bank el mo er a hearing el uleker er tir el uasei ngera uchul me a National Development Bank a mlo stop el merous a lease el mo er tirke el chad, merous a loan el mo er tirke el chad el tir a melatk el omekedechor a blirir me a lechub e ng business er tir er a lease. Me a rechad er a NDBP a ultebedii a cheldecheduch el uasei ng kemam a ngar er ngii a fiduciary duty er kemam. Ngar er ngii a ngerechelam el omtebechel er tia el bank, me aki mo tobed a udoud e ng diak lebo er aike el diak a delecherul el chutem. E a Speaker er a House of Delegate a kmal chileklterir a rechad er a NDBP. Mo er tir el uase kele lluut a ngii di el branch er a kabelment er a Belau el bek a decision el loia kuk er a llach. Sel losaod er ngii el tekoi a rechad er a NDBP a dirk uldasu el mo llach. Tirka bo lellach. Ng diak mo oia kuk er a kabelment el meruul a ureor. Di uriul er a tia el meeting, e a rechad er a board me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, especially House of Delegate, a kilengei el uase e te mo ngechichii tia el moratorium, me bo sebechir tirke el chad el tir a meruul a loan er tir, el bo melemolem el apply a loan er tir. Ng di mo telkib el meringel a teletelel a dolai a udoud er a NDBP. Kuk ta er a chais, e a obis er a Election Commission a uluuchais el uase ng mla mo terrekokl a cherrengelel a, mla mo terrekokl a nambang er a rechad el mo run el mo er a obis er a President me a mo er a obis er a Vice President. Me a obis er a President, ngike el number one a nambang er ngii er chelecha el merael mei el primary election a Tommy Remengesau Junior. A number two, ngike el run el mo er a President, a Antonio Bells. E a number three, a Surangel Whipps Junior. E a number four, a Sandra Sumang Pierantozzi. Aike kid a blechebechir tirke el chad el semeriar el remurt el mo er a obis er a daitorio, ng di ikang a di blechebechir el mo er tir er a primary election. Kuk te bo er a obis er a Vice President, e ngike el Governor er a Oreor, Yositaka Adachi, el ngii a candidate el mo er a Vice President a mlo number one, Arnold Oilouch el ngii a mlo number two, e a Melibt Metuchl a mlo number three. Tirkei a kuk tedei el milengilt el mo er a obis er a, el mo semeriar el mo er a obis er a Vice President. Aikei a nambang er tir. Kuk chisel a state e a beluu er a Ngiwal a mlo merek a sengkio er ngii. Me ngike el mlengilt el mo governor el dirk unofficial, le ng dirk medechel a absentee ballot, a Ellender Ngirameketii el ngilai a 172 vote. 172 vote. A le klou el verify a number. 172 vote. E ngike el ongeru el ngii a Xavier Ngirameong a ngilai a 135 vote. Ngike el mo ongedei a ngar er ngii a Hideki Takataro el ngilai a 101 vote. Me a TMC a mlo mes aika el sengkio, le lsekum kede oltirakl er tirke el register voter er a beluu er a Ngiwal, tir a 794 el chad, e a Ellender a di ngilai a 22 el basent er a sengkio. A doltirakl er tirke el kuk register voter, tirke el blo sengkio, e a Ellender a ngilai a 6 el basent er a sengkio. A debo er a Ngirameong el ngilai a 3 el basent er tirke el mle cast a vote er tir, e di ngilai a 17 el basent er a ildisir a rechad er a beluu er a Ngiwal. Obo er a Hideki, e ng di ngiluu a 24 el basent er a sengkio tirke el blo cast, e 14 el basent er tirke el tir a sengkio el chad er a beluu er a Ngiwal. Me ng lmuut er chelechang, e a Governor Ellender Ngirameketii a mengetakl er a sengkio er a beluu er a Ngiwal, e ngii a chiol a absentee ballot. Kuk ta er a chais. Me a chisel a klekangkodang el mei er a Belau. Me se er a ongeuid el buil er tia el mlo merek el rak el 2015, e a ildisir a rekangkodang el mei er a Belau el tourist a mla er ngii a 12,405 el chad. Chelecha el rak er a ongeuid el buil el dirrek el July 2016, e mla er ngii a 12,494. Belkul a uase ng mlo er bab er a bekord dart el chad a mle er a Belau er chelecha el ongeuid el buil me ng telkib el ngilasech a klokor a klekangkodang er a beluu er a Belau. Se ungil tekoi el mo er a tekoi er a tourism. Kuk tekoi er a chais er a PPUC, e ng ngar er ngii sel water supply improvement, e tiang a project el ngar er a delongelel a Irrai me a beluu er Oreor el omekbeches a tekoi er a ralm. Merael a ureor er a Irrai el mei er Oreor, e se er a ongeai el kebesengil a buil el mo lmuut er a 12 el kebesengil a buil, e ng ngar er ngii a ureor er a delongelel a Mobil Topside el ngar er a Chemai me a Sansaro. Me ng kekerei el ureor e ng di ngar er ngii a meklou el mesil me a torak el lousbech, Me a rechad a mo kerekikl el omes me ng diak el metemall a mlirir. Me a lechub el temellii a chad el oureor er a bkul a rael. Kuk ta er a chais a chisel a blil a bulis. Me se er a 24 el kebesengil a 7 el buil el mo lmuut er a 9 el kebesengil a 1 el buil, e ng mla er ngii a telemellel a bekall er a rael a bekord el 11 me a teblong, 12 el negligent, 12 el telemellel a bekellel a mlai er a rael el ngar er a Ngeremlengui el mei er a beluu er Oreor. El telau el bekall me a resubechir a mlirir a rechad me a blil a bulis a mechesang er a teletelel a terrekakl el bekall. Dirrek el osisiu el taem e ng mla er ngii a telau el chad el melemall a klau, el melemall a mlirir a rechad. Mengeled er a rechad a bekord a ngar er a 13 el chad a dirrek el bla report er tir el mo er a blil a bulis. Le telau el mengasensang me a lechub e te outoketok er a buai me a rechad el tir a dimlak el kangkei er tir, me te dirrek el mle report el mo er a blil a bulis. Dirrek el ngar er ngii a bekord el 1 me a teblo el rechorech. Meklou el rechorech, ngar er a cell phone me a rechorech er a stoang me a tmuu er a obliil. Aikei a kuk kora chisel a blil a bulis el mei er chelechang, e a TMC a omdasu el uasei ng diak bo dekomakai le ng dirkak el solve aika el case, ng dirk open, me ng di merekmo sel bo el open, e kemam a mo tobed a melemalt el report el mo er a rokui el chad el uasei te rua techa tirka el milemall a llach er a tekoi er a bekall, me a tekoi er a omelim el rrom, me a tekoi er a klautoketok, me a klakoad, me a tekoi er a omerechorech. Aikei a kuk chisel a blil a bulis. E sei a kuk meang el chais er chelecha el ta el sandei. Kom kmal mesulang.